Nasi tumpang koyor, Jalan Mayor Kosmanto. Nasi tumpang koyor jalan. Saya sekarang berada di Pak Heri. Pesan apa Pak Heri? Pak Heri pesan apa Pak Heri? Tumpang koyor. Tumpang koyor. Kalau nggih tumpang koyor Bu. Oh. Pak Wahono apa ini Pak Wahono? Sama. Ya tumpang koyor. Nggih, tumpang koyor. Lah nasine mboten Kalau nasine sithik mon Bu. Bon. Pun. Nggih. Nggih. Sami kula nggih Bu. Nasine sithik mawon. Popon sarapan. Tambahe Kula mboten ngai lomo. Pedes engko kepedesen malah wetenge ra kuat. Oh, Pak Andreas nggih tumpang koyor. Pak Andreas komplit. Pak Andreas nika nasi kathah nek nika. Soale nasi akeh to nek kowe, nek aku sithik aku. Ini bapak ini. Pun. Ini bapak ini. Krecek enten Bu. Koyor adanya Pak. Ya iya krocok karo kayak Kreceknya enggak ada itu Pak. oh ya wis, koyor. Koyore diake sithik. Nggih. Pundi koyor? Nggih. Bapaknya satunya komplit tempe. Nasinya udah separuh. Enggak Bu, koyore rada diake sithik nggih. Pun. Pun. Nggih, pun. Ya neh. Ya, wis. Sip. Matur nuwun. Wah, ini gimana Pak Iri? Enak tenan. Pak. Kula lemon tea. nan. Lemon tea anget. Pak Andreas dereng. Oh ya, anu enak tenan. Pak Wahono enak tenan. Saya juga mau makan nih. Ini Pak Andreas di syuting Pak Andreas. Pak Nono juga mau makan nih Pak Andreas. Dihadap aku ini. Dihadap ini. Jangan nyapa ngaku. Nah, ini. Piye Pak Nono? Wah, sik wong belum makan. Makan dulu. Nggih. Nggih. Saya tak makan dulu. Letok ini Pak Andreas. Letok sama ini kenyal. Kalau emang itu enak tenan. Iya, katanya nak nan yanggung. Enak tenan yanggung. Pak Bahono enak tenan. Pak Heri, Pak Puji. Bentar lagi Pak Andreas ini. Wes.